posachedwa apa tikupatsirani press briefing imene achita lero lino AMEC komanso NRB mu mzinda wa Lilongwe lero lino pa 27 December 2024 makamaka pa zinthu zambiri zimene zakhala zikutchuka komanso kuonjezera kwawo kwa kalembera amene takhala pompo mumvesere mpaka na kumapeto. Also make their remarks in Chichewa. Choyamba ndipereke moni kwa onse komanso kufunira aliyense mafuno abwino pamene tili mu nyengo yokondwerera kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ya Christmas. Ndi chamtengo wapatali komanso chaulemu kwa ine kuti ndithe kufotokozerera ziwiri zitatu za kalembera wachibwereza amene Malawi Electoral Commission inalengezetsa pa 20 December 2024. Monga mwaonera mkumano wathu lero tikupangira limodzi ndi anzathu aku NRB chifukwa chokuti aku NRB tikugwira nawo ntchito malinga kuti iwowo ndi amene amachita kalembera waunzika, ndipo chaunzika ndi umboni umene lamulo linakhazikitsa kuti ndiye ovomerezeka kwa iwo amene akufuna kulembetsa kalembera wa voti. Ndisanapitirire ndiloleni kuti malo mwa Malawi Electoral Commission ndithokoze kwa Amalawi onse amene anatenga nthawi yawo kuti akalembetse kalembera wa voti amene anachitika kuyambira pa 21 October kufika pa 11 December. Kudzipereka kwanu ku ntchito imeneyi zaonetsa ndithu kuti udindo komanso udindo umene muli nawo nonse ya Malawi ku demokrasi yathu ya ku Malawi kuno, komanso chikhulupiriro chanu kuti voti yanu ndi mawu anu, ndipo voti imeneyi mawu anu adzamveka pa 16 September 2025. Monga tonse tikukumbukira, komishoni inayamba kalembera wa voti pa 21 October 2024 makonsolo amene anali mugawo loyamba, ndipo anzathu aku NRB analipo ndithu masenta monse kuthandizira amene amafunika kuti athandizike chifukwa chokuti ziphaso zawo zaunzika mwina zinasowa kapena zinawonongeka kapena mwa njira ina sizimawerengeka ndi makina olembetserapo mavoti. Tikukumbukiranso bwino kuti pa 25 October 2024 bwalo lalikulu ku Blantyre la High Court mu kesi ya George Chibwaira ndi anzawo imene inali civil cause number 130 of 2024, bwalo linalamula kuti NRB ayike ndondomeko zoti zionetsetse kuti munthu aliyense amene alovomerezeka ndi gawo 77 la malamulo akulu a dziko lino kuti alembetse kalembera wa voti, komanso amene atafike kumalo olembetsera kalembera wa voti koma alibe chiphaso chaunzika, munthu ameneyu athandizike malingana ndi gawo 12 ya malamulo oyendetsera chisankho cha president komanso aphungu a nyumba amalamulo ndi makhansala. Tikukumbukiranso bwino kuti pali Amalawi ena amene sanakwanitse kuti alembetse nawo kalembera wa voti chifukwa chokuti sanathe kulembetsa kaundula waunzika mu phase 1 makonsola phase 1, komanso iwo amene sanamalizitse kulembetsa makonsola phase 2 ndi phase 3 chifukwa chokuti ngakhale anayamba ndondomeko yolembetsera kaundula waunzika, ndondomeko yosinamalizike chifukwa choti manambala awo anali asanatuluke. Anthu onsewa sanathe kulembetsa. Pachifukwa cha chimenechi komanso motsatira chigamulo cha ku khoti cha pa 25 October monga ndafotokozera, komanso kuti mavuto amene anaonekawa zonse zilongosoledwe bwinobwino, komishoni inapanga chiganizo kuti ipanganso kalembera wa chibwereza. Komishoni ikufuna itsindike kuti kalembera uyuyu ndi wachibwereza osati kuwonjezera masiku, ndipo chibwerezachi chikuchitika malingana ndi chigamulo cha ku khoti
komanso kuti anthu gawo loyamba la anthu amene anakanika kuti alembetse ndi mkaundula wa unzika angakhale anafika kumalo olembetsera kalembera wa voti mu phase 1 chifukwa chokuti nthawi imeneyo kalembera wa unzika samachitika ku masenta olembetsera. Ndiye kuti gawo loyamba limene lidavomerezeke kuti lilembetse mkaundula wa chibwereza ndi gulu la anthu limeneli. Ndiloleni kuti ndibwerenze pamenepa. Gawo loyamba phase 1 makonsolo aku gawo loyamba anthu amene ali ovomerezeka kuti akalembetse nawo mkalembera wa chibwerezayo akhale anthu amene akanalembetsa chaunzika kuyambira pa 21 Oktoba 2024 kupita kutsogolo pamene kaundula kalembera wa voti anayamba, kutanthauza kuti anthu amene anali ndi chaunzika pasanafike pa 21 Oktoba iwowa siwovomerezeka. Gulu lachiwiri ndi la makonsolo achiwiri ndi lachitatu. Anthu amene ali ovomerezeka kuti akalembetse mkalembera wa chibwereza ku makonsolo amenewa ndi anthu amene anafika ndithu kumalo olembetsera mavoti ndipo anayamba ndondomeko yolembetsa mkalembera wa unzika, koma pamene masenta amatseka makonsolo amenewa nkuti anali asanamalizitse ndondomeko ndipo nambala yawo ya unzika inali isanatuluke. Anthu amenewa ndi amene akalembedwe mkalembera wa chibwereza ku makonsolo a gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Aku NRB atifotokozera kuti gulu limeneli amene manambala awo anali asanatuluke ndondomeko zamalizika ndipo manambala awo atuluka, ndipo ndi anthu amenewa amene akuyitanidwa kuti abwere azalembetse tikafika ku konsolo za gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Ndiloleni ndifotokozere mmene kalembera akhalire ku makonsolo a gawo loyamba. Kuti kalembera wa chibwerezayo ayende bwino komanso kuti tipewe mavuto amene anapezeka kuti anthu amayamba ndondomeko yawo yolembetsa mkalembera wa unzika koma mmene timatseka mkalembera wa mavoti manambala anali asanatuluke, pachitika chilinganizo pakufunika kuti a NRB akhale ndi nthawi kuti iwayi apange ndondomeko zawo zonse mpaka kufika komaliza mpaka manambala kutuluka. Monga tinamvera a NRB anafotokozera kuti iwowo ndondomeko zawo kuti munthu kuyamba kulembetsa mpaka kufika komaliza kuti nambala ituluke zimatenga masiku osachepera awiri. Ndiye chifukwa cha chimenechi chinaoneka kuti ndichofunikira kuti a NRB atsogole akayambe ndondomeko zawo ndipo amalize. Akamaliza ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho litafike ndi kulembetsa anthu. Izi zithandizira kuti pasakhalenso vuto limene linaonekapo pene timachita kalembera pambuyopa. Mwachoncho a NRB atsogola ku makonsolo a gawo loyamba amene ali makonsolo awa: Chitipa, Karonga Town, Zuzu City, Nkhotakota, Nchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiladzulu, Neno, Palombe ndi Mulanje. Anzathu aku NRB afotokozera kuti kodi iwowo kalembera wawo achita motani mmene atatsogole. Akamaliza ndondomeko zawo aku NRB kuti anthu amene akufunika kuti alembetsedwa ndipo manambala awo atuluka ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho lidzachite kalembera wa chibwereza. Ku makonsolo amene ali mu gawo lachiwiri komanso gawo lachitatu amene ali motere: gawo lachiwiri Nkhatape, Lumpi, Likoma, Kasungu Municipality, Dowa, Nchinji, Nchewu, Zomba City, Blantyre City, Cholo ndi Luchenza. Komanso gawo lachitatu Mberwa, Mzimba, Lilongwe City,
Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Kumadera kumeneku kalembera wachibwereza monga nafotokozerera akhalira anthu amene anafika anatengapo mbali ndi kukafika ku malo olembetsera mavoti, komanso anayamba kulembetsa ndi anzathu NRB. Anzathu a NRB atifotokozera monga nanena kale kuti anthu amenewa manambala awo atuluka tsopano, motero gulu limeneli ndilovomerezeka kuti lilembetse kalembera wa kaundula wa voti. Commission ikupempha ndi kumema gulu limeneli kuti abwere ndithu azalembetse madeti amene nditafotokozewa. Poti mayina akudziwika ndiye kuti a NRB atifotokozeranso mu nthawi yoyikika kuti kodi anthu amenewa ndi ndani kuti adziwitsidwenso kuti afike. Makonsolo a gawo lachitatu kalembera wachibwereza azachitika pa 10 kufika pa 14 January. Makonsolo adera gawo lachiwiri pa 20 mpaka pa 24 January. Komanso gawo loyamba pa 30 January kufika pa 3 February 2025. Pamene tikuchita kalembera wachibwerezayo, bungwe loyendetsa chisankho likupempha amalawi onse kuti tigwire ntchito mogwirana manja limodzi ndi bungwe la MEC komanso anzathu aku NRB. Kalembera wachibwerezayo akufunika kuti achitike malingana kuti ndi munthu wina aliyense amene anali mu konsolo yoyamba amene anali ovomerezeka koma analibe chiphaso chaunzika, komanso kwa iwo amene anatengapo gawo ndithu ndikufika kuma registration centers kumasana athe kumalizitsa ndondomeko zonse kuti apeze nambala yaunzika makonsolo achiwiri, gawo lachiwiri ndi lachitatu. Anthu onsewa akufunika kuti apatsidwe mpata kuti alembetse kaundula wa voti malingana ndi malamulo komanso ndi ufulu wawo. Anzathu azipani ndi anthu oti timagwira nawo ntchito ndithu ndipo ndofunikira pamene tikuyenda ulendo okafika ku September 2025. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho limazindikira ndithu kuti zonse ziyende bwino tikufunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu azipani. Mwachifukwa ichi bungwe loyendetsa chisankho linatenga nthawi ndi kuwafotokozera mabungwe kuwafotokozera onse azipani za kalembera wa chibwerezayo. Ndiye panopa tsopano bungwe loyendetsa chisankho likupempha azipani onse komanso iwo amene akufuna kudzayima ngati ma independent kuti atumize ma monitor awo kuti abwere adzaonerere kuti ntchito ya chibwerezayo iyenda motani malingana ndi mmene malamulo amafotokozerera. Mamonita onse azipani amagwira ntchito yofunikira kwambiri kuonetsetsa kuti kodi kalembera akuyenda bwanji, komanso iwowa amatha kufotokozerera pa zimene akuona kuma registration center. Mwachoncho tikupempha kuti azipani onse atumize ndithu mamonita awo mapate representatives awo, komanso kwa iwo amene akufuna kusintha mayina a mamonita amene anatumiza afotokozere ndithu ku maofesi a bungwe loyendetsa chisankho ma district monse mwansanga kuti ntchito iyi iyende bwino ndipo pasakhale zovuta zina ndi zina. Pamene ndikumaliza ndifotokozere kuti bungwe la chisankho likupempha komanso likumema anthu onse amene ali ovomerezeka mu makonsolo amene ali gawo loyamba koma alibe chaunzika koma akafuna ndithu kuti alembetse kaundula wa voti kuti iwowa afike kumalo kumene anzathu a NRB afotokozerere kuti apite akalembetse. Akafika kuti ndondomeko yonse atha ndipo apatsa national ID number ndiye kuti iwowa akhala kuti avomerezeka kuti alembetse nawo mkalembera wa chibwereza. Kwa iwo amene anayamba kale ndondomeko zawo makonsolo a gawo lachiwiri ndi lachitatu
bungwe loyendetsa chisankho likumemanisoni kuti mufike ndithu ku masenta olembetsera nthawi ikakwana. Pamene ndikumalizitsanso mundilole kuti ningokumbutsira kuti kwa onse amene atazalembetse mkalembera wachibwerenzayo tikumbukire kuti masenta amatsegula 8 koloko ndipo amatseka 4 koloko. Nditsindikenso kuti makina athu azasiya kulemba ikazafika 4 koloko. Chonde ndipemphe kuti tisamale nthawiyi, tisadikire mpaka tsiku lomaliza. Ndipemphe amalawi tonse kuti tisunge ndondomeko komanso malamulo a kalembera wachibwerenzayo malinga ndi mmene tafotokozera, makamaka kwa anthu amene ali ovomerezeka kuti abwera azalembetse. Tikapanga chonchi zithandizira kuti ntchito yathu koma ulendo wathunso ukafika ku 2025 September ukhale wabwino, ovomerezeka ndi malamulo, komanso ukhala olimbikitsa demokrasi yathu ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye adalitse tonse komanso adalitse mtundu wa Malawi. Zikomo. Zikomo kwambiri apampando abungwe la zachisankho AMEC chairperson Justice Annabel Ntalimanja. At this juncture, ladies and gentlemen, allow me that now I should hand over the microphone to the PS for NRB, Mr. Mphatso Sambo, to make his remarks. Bwana PS, you are at liberty either to make both English and Chichewa, or you may do Chichewa. Thank you. Thank you very much. My speech is not that long, so I will make the English statement first, then translate in Chichewa. The Malawi Electoral Commission Chairperson, Justice Annabel Ntalimanja, the commissioners present this morning, led by Commissioner Dr. Lembika Kamlongera, the directors from MEC, Mr. Bota, Mr. Mtingwi, and all members of management for MEC, the director of NRB, Mr. Noah Chukungu, the deputy director, Mr. Godfrey Zulu, and all NRB staff present here, members of the media, but also all the Malawians watching us and listening through the media this morning. Ladies and gentlemen, good morning you all. Thank you. Let me first of all express my gratitude to you, the chairperson, for inviting NRB to address members of the media through this joint press conference as we are doing this morning. Thank you very much. The Malawi Electoral Commission and NRB have together invited members of the media to this press briefing to specifically brief the nation on the implementation of the supplementary civil registration and voter registration exercises ahead of us. As you all are aware, the National Registration Bureau is the civil registration authority, the National Identification Authority, while the Malawi Electoral Commission manages the electoral process. As clearly stated by the chairperson of the Malawi Electoral Commission, the proof of eligibility for someone to register for vote is through the national identification that the National Registration Bureau issues. So, Honorable MEC Chair and all the members of the media, allow me therefore to inform Malawians that NRB will implement civil registration exercise, others call it national ID exercise, in all the councils where the Malawi Electoral Commission implemented phase 1 of the voter registration exercise. The councils are Chitipa, Karonga, Karonga Town, Mzuzu City, Kota Kota, Chisi, Salima,
Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzuru, Neno, Palombe, and Molanji. The supplementary civil registration exercise, the national ID registration exercise, will be implemented from 29 December 2024 to 4 January 2025. Members of the media, Malawians have to know that NRB will conduct the supplementary civil registration exercise before the Malawi Electoral Commission comes in to do supplementary voter registration exercise. This means that the National Registration Bureau will go into the communities ahead of MEC. As you are aware, NRB deployed additional staff to conduct civil registration apart from identity verification during phase 2 and phase 3 of voter registration. While in phase 1, NRB deployed staff only to do digital identity verification. The new arrangement now is that the civil registration will come first before voter registration. This will give NRB enough time for the processes of issuance of unique identification numbers and for adjudication and the duplication processes of the captured records to be completed as per the civil registration procedures. Let me emphasize that not all national ID applications end up with the issuance of a national identity, because some applications require further reviews of eligibility as per the law and also the procedures. Malawians must know that the supplementary civil registration exercise will specifically target all eligible citizens who never registered for the national ID in the indicated phase 1 councils. Let me remind Malawians that NRB registers every Malawian citizen who has reached the age of 16 years and above for the registration for the purposes of issuance of a national ID. Therefore, those to register in the centers which will be opened for the supplementary civil exercise are only those who are eligible, who have reached the required age. However, this does not mean that MEC will also register 16-year-old in their system, because we all know that MEC starts registration from 18 years and above, and they have a mechanism to identify such eligible citizens. Therefore, NRB will conduct and continue to be very strict in vetting new eligible applicants in all the centers which will be opened, and NRB reserves the right within its mandate to withhold any application by any suspected ineligible applicant, especially those suspected not to be above 16 years old. Allow me to also ask Malawians, especially those that already registered with NRB, not to register again during this exercise, since doing such will create duplicate records in the registration system, and this will eventually disenfranchise them from registering as voters. Resident foreigners are requested to visit NRB district registration offices to register for their resident foreigner identification registration. Resident foreigner identity registration services will not be available in the centers that NRB will open for this supplementary civil registration exercise. Honorable Chairperson, let me now
attend to our preparedness to undertake the civil registration exercise in preparation for the supplementary voter registration exercise. Right now, we are finalizing mobilization of equipment from NAVE centers to the registration centers in readiness to commence registration from 29 December 2024. NRB is going to use NRB permanent staff and some temporary staff to cover 705 cluster centers in phase 1 districts councils of make voter registration. The centers have been selected by the district councils in consultation with all stakeholders in the respective respective councils. Each of the registration centers will have at least one registration officer, security officers, and one supervisor. The centers will be powered by electricity but also backup generators to ensure that biometric registration kits are powered at all times. Operating time for the civil registration centers remain 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon. All the officers that are involved in this exercise will be paid by NRB, and the government of Malawi has already provided resources for the exercise. Let me indicate that NRB, together with MEC, has put in place a robust public awareness program to ensure that every citizen who did not register with NRB in the previous outreach exercises is made aware and are mobilized to register this time around. As regards to phase 2 and the phase 3 of voter registration exercise that had just been completed, and going forward, NRB will provide digital identity verification services to citizens who previously registered with NRB during the previous civil registration exercises, as there will be no supplementary civil registration by NRB in phase 2 and phase 3 district councils. NRB confirms that all the registration processes and data from phase 2 and phase 3 voter registration districts is completed, and all data has been synchronized, and those eligible to be issued with unique identification number have been issued. As I conclude, let me confirm that NRB has also put in place civil registration objection process and also complaint forms at registration centers for any complaints that is lodged to reach the authorities for immediate action. Allow me now to say that at NRB we are committed to ensure that every citizen is registered, and we are also committed to ensure that every citizen has an opportunity to participate in the electoral process by assisting them and supporting them to register with NRB first to be issued with the unique identification number. And therefore we ask all stakeholders to support NRB and MEC during the upcoming supplementary registrations. I thank you all for listening. So pano mundilole ndilankhuleko mchichewa mwachidule koma motsindika maulemu onse ndi bwerezaso kuti amene akutimva adziwe kuti pano pali ndani kamene atapereka ulemu kwa ndani. Ndiyambira acheya Justice Annabel Ntalimanja ulemu wanu, komanso ulemu wanu a Commissioner Dr. Limbika Kamulongera, madirector onse akumeki abota antingwi komanso management yonse ya meki,
a director a NRB ali apa Chikhungu komanso azulu a deputy director ndi onse achoka ku NRB komanso ino atolankhani anzathu amalawi nonse amene mukutimvera mmawa uno kapena kutionerera azimayi ndi azibambo. Ine ndati ndipereke ulemu chifukwa chiona chopambana kwambiri kuti acheya ameki atiyitana ife kuti tikhale nawo pa msonkhano uno kuti tafotokozera amalawi tatsimikizire mmene ife takozekera ngati NRB kuwathandizira iwo amalawi kuti akhale ndi chiphaso chaunzika ndi cholinga choti adzakwanitse kuponya nawo voti. Zikomo acheya. Komanso ndikufuna ndinene kuti ife ameki ndi NRB takuyitanani inde atolankhani komanso kuti amalawi onse tafotokozere mmene takonzekera, koma ifeyo ndi mabungwe ebe awiri osiyana. Bungwe la meki ndiloyendetsa chisankho lili ndi malamulo ake, la NRB ndi bungwe lakalembera lili ndi malamulo ake, koma malamulo omwe onso akunena kuti chiphaso chimene NRB amapereka ndicho chiphaso chili chovomerezeka kuti munthu alembetse voti. Ndi chifukwa chake mukutiona kuti tili limodzi pano kuti tikufuna tifotokozere mmene takonzekera makamaka kalembera wapadera owonjezera akubwerayo. Ifeso a NRB takoza kalembera wathu wapadera kuti amalawi amene sanakhale ndi mwayi tikwanitsenso kuwalemba pa nyengo iyi. Ndondomeko za kalemberayi zili motere. Ife tikufuna kuti tiawuze amalawi onse kuti kalembera wathuyu adzachitika maboma onse amene kunachitika kalembera uja woyamba wa phase 1 wa meki kapena kalembera wa voti wa chisankho. Maboma amenewa ndi kuchitipa, kukalonga, pakalonga paboma kalonga town, kumzuzu site, kankhotakota, ntchisi, salima, dedza, baraka, machinga, chiradzulu, neno, palombe ndi mulanje. Ifeyo ndiye tikutsogola kuti tikachitetu kalembera yese wa uzika malawi aliyese amene sanalembetse koma ndoyenera kuti alembedwe tikaonetsetse kuti walembedwa mu nthawi yokwanira ndi cholinga choti ameki akamabwera ndi kalembera wa voti mu Januwale muno ife tikakhale kuti amalawi onse talemba komanso tapatsa chiphaso chawo. Kalemberayu ifeyo tiyamba pa 29 December 2024 ndipo tidzatseka pa 4 January 2025. Kusenza kuti mkuja uno tikuyamba kalembera waunzika wapaderayo. Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti bungwe la NRB liwonetsetsa kuti lithandizire kuti kalembera wa voti amene ameki akubwera nawo adzakhale kalembera woti adzayende bwino chifukwa chakuti aliyese adzakhale ndi nkhawa kapena dandaulo kuti sadalembetse ku NRB. Tapatsa mwayi Malawi kuyambira zaka zambuyomo 2017 mass registration tinalemba Malawi pafupifupi 9 million. Taonjezera tinabwera ndi continuous registration maboma mose ma post office ndi mwina komanso tapita ndi outreach chaka chimodzi 23 kufika chaka cha 2024 talemba Malawi okwanira. Tabweranso ndi mobile registration kuti aliyese alembetse komanso nthawi yakalembera wa voti takhati kulemba ndiri kuti tikubwerabe tilembe amalawi onse amene atsalawo kuti pa nthawi yawo azakhale kuti ali ndi chiphaso akwanitse kulemba nawo pa voti. Ndiye monga mukudziwa pa nthawi imene timachita kalembera wa chisankho kalembera wapita kumeneyo ifeyo a NRB timapezeka pa center iliyonse. Center iliyonse pamakhala munthu wa NRB. Choyambirira anthu amene aja amathandizira anthu kuti ngati chiphaso chawo sichikuwoneka kapena chili ndi vuto awathandizire kuti akwanitse kulembetsa kumeki ndipo aliyese ndinamuthandiza. Komanso panalinso ntchito ina imene anthu aja amagwira pa center apo ndikuonetsetsa kuti anthu onse amene abwera apatsidwa mwayi oti ngati analibe chiphaso akwanitse kulembetsa kuti akhale ndi chiphaso chaunzika kuti alembetse kumeki. Tasintha pang'ono ndondomeko zathu tikunena kuti ifeyo a NRB mutilole titsogole. Tikatsogola mutipatse nthawi kuti
anthu amene amakonda kubwera momalizira aja abwere momalizira msanga kuti tialembe tiapatse nambala yawo yaunzika komanso zitithandizire chifukwa ena amene amabwerawo sioyenerera kuti alembetse kuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Ife sitifuna kugwira ntchito mothamanga, tikufuna kuti tigwire ntchito bwinobwino mwachifatse motsata malamulo ndi mmene timagwira ntchito kuti ngati munthu wina analembetsa kale timugwire, ndipo ngati munthu wina analembetsa kale akubweranso kachiwiri tikamugwira ulendo uno tizipereka ku polisi. Komanso tionetsetse kuti munthu amene wabwerayo ndi woyenerera kuti zaka zake nzokwana si mwana, chifukwa nthawi zambiri NRB ndiwo amanenedwa kuti akulemba ana pamene anawo amachita kuperekedwa ndi umboni wonse. Ife tikafufuza tikakayikira tili njira zathu zimenenso timaonetsetsa kuti mwanayo asakhale ndi chiphaso chaunzika. Chimodzimodzi anthu oti sa Malawi mwina ndi amayiko akunja, ifeyonso timaonetsetsa kuti tilembe munthu oti ndi Malawi yekhayekha, mafumu akuyenera kutithandizira ndi ena onse amene amatithandizira kuthandizapo ma community leaders kapena mboni zija. Tionetsetse kuti anthu amene akulembedwa akhale kuti akupereka umboni woyenerera wochoka kwa inu mboni, komanso akhale Amalawi. Amene tizagwire ulendo uno kuti ndokayikitsa ife tikapereka ku polisi, ndipo tayika ndondomeko zoona kuti madandaulo onse amene azichitika ku masenta madandaulo azitifika ife tisiyapo mafomu achidandaulo kuti taonapo vuto lakuti tikufuna kuti mutithandize. Komanso ngati pali kukayikira kuti mwalemba munthu wakuti ife tikunkayikira, zimenezo zichokere kwa inu kuti tilembe anthu amene ali oyenerera okhaokha. Komanso ndikupitirira kunena kuti nthawi imene tikuchita kalembera ameneyo makamaka pa phase maboma a phase 1 wa makhonsolo a phase 1 tionetsetse kuti amene akubwera ndi amene ali oyenerera okhaokha muchanenera make sure kuti amene sanalembetse sanakhale ndi mwayi, chifukwa tikulemekezanso chigamulo cha khoti chimene chinaperekedwa. Ndikumbutsa Malawi onse kunena kuti NRB imalemba munthu amene wakwana zaka 16. Pamakhala kusiyana pang'ono ndi ameki kuti amalemba munthu wa zaka 18. Kusiyana kwinanso nkwakuti NRB munthu akhoza olembetsa kulikonse chifukwa uMalawi uli paliponse, pamene malamulo awo achisankho amalembetsa munthu kumene akavotere kapena ndondomeko zimene zinayikidwa. Ndiye ife timalemba munthu wa zaka 16 amene abwere kuti tidzalembe, ndipo tikatsegula tizidzalemba monga malamulo akutilolera. Amene akwana zaka 16 sinde kuti akapita kumeki akakwanitsa kuti alembetsenso voti, ndizosatheka chifukwa ameki ali ndi ndondomeko zawo zoteteza kuti munthu wachichepere asakwanitse kulembetsa voti. Pamene papa timati Amalawi amvetsetse kuti ife tikamalemba ana a zaka 16 before timalamulo akutilola. Ndiye tiyesetsa mu nthawi imeneyi kuti kusakatula kwathu kapena anthu amene akubwera tiaunike bwinobwino kuti zimene akupempha kuti afuna kuti alembetse tione kuti kodi anali kuti nthawi yonseyi imene takhala tikulemba muchatanenera, komanso nthawi imene akubwerayi kodi ali ndi zonse zoyenerera. Ndipo bungwe la NRB lili ndi mphamvu mwa malamulo kuyesetsa kuti ifufuze munthu wina aliyese kapena somwina kupereka nthawi yochulukirapo kuti munthu amfufuze ngati pali chinyengo kuti amangidwe. Ndiye tionetsetse kuti mutithandizire, musatibweretsere ana achichepere ndi umboni wabodza, chifukwa nayenso opereka umboni adzamangidwa. Tsopano ndikupempha Amalawi onse amene munalembetsa kale, ndanena kale kuti chonde musabwerenso, chifukwa chimene chimachitika mukabwera udzalembetsanso kachiwiri mukakhala ndi rekodi kapena kuti kalembera wanu wodabwitsa muwiri, ndesi mukakhala ndi nthawi yoti mupatsidwe chiphaso chaunzika simukakwanitsanso kuti mulembetse nawo voti. Kwa iwo ochoka mayiko akunja koma ndi ololedwa kukhala m'Malawi muno, anthu amenewa abwere ku ofesi ya NRB tizathandiza, chifukwa ku masenta amene titsegulewa sikukhala ndondomeko yolemba anthu ochoka mayiko akunja. Tsopano ndikuyenera kuti ndifotokozere monga amene takonzekera kuti kalembera amene wakhala bwanji. Kalemberayu akuyamba pa 29 mkuja. Tikunena pano anthu ayamba kupita ku masenta kuchokera dzulo kufika lero, zokonzekera zonse zatheka ndipo ntchitoyi mkuja ikuyamba.
maboma monse ife timagwira ntchito paja mukudziwa nda DC komanso ndi makomiti ena kumeneko kuboma kuja kumakhonsolo kuja ndiye tapempha ndipo tagwirizana kuti ndizotheka kukhala maklasta atatu chifukwa chakuti izi zimatithandizira kuti masukulu amene ali wayandikana pafupi timathoika munthu mmodzi amene azijambula anthu ndi makina kuti tiwapase mpata anthu osalembedwe. Ndiye titaona makhonsolo sewa takoza ma registration center okwana 705 ndipo mmene mumu tizonetsetsa kuti pakhale munthu ojambula osachepera mmodzi, pakhoza kukhala mmodzi kapena awiri. Tikuonetsetsanso kuti a security a polisi akhale alipo, amayenda awiri akhalepo, komanso pakhale supervisor oyang'anira center ija. Ndiye management ya NRB imagwira ntchito ndi a Minister of Education aziphunzitsi amene amatithandizira kuti atichitire manage. Anthu amenewa tiapatsa magenerator ndi mafuta okwanira kuti equipment yathu makiti athu ojambulira aja asamazimezime. Masenta azitsegulidwa 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko monga amene zimakhalira. Anthu onse amenewa alandira ndalama kudzera ku bungwe la NRB amene ayamba kalembera ameneyo wa NRBU, kalembera wa National ID kapena Civil Registration, kalembera wa unzika. Anthu amenewa alandira ndalama zawo monga malipo amene anakhazikidwa kale, ndipo boma latipatsa kale ndalama NRB kuti anthu amenewa alipiridwe kusangasanga pompo. Limodzi ndi bungwe la MEC fa NRB tayikaso ndondomeko zomema wanthu, public awareness, kuti munthu aliyense asadzaname kuti sadamve. Ndiye tionetsetse unafeso tiauze amalawi onse kuti agwiritse ntchito mwayi umeneyo. Kwa phase 2 ndi phase 3 makhonsolo amenewa ife ya NRB tidzapitirira kwathandizira ameki kuunikira ndi kusakatula kuchitira umboni wa unzika kwa anthu onse amene analembetsa kale koma ali ndi mavuto ndi chiphaso chawo cha unzika. Ndi cholinga choti munthu aliyense akwanise kulembetsa. Amene analembetsa kale mbuyomo koma mwina amadandaula kuti nambala yawo ya unzika isinatuluke, ife tikunena kuti manambala onse anaperekedwa ndipo anthu amene alembetse manambala awo aperekedwa chifukwa takonzekera bwino, ndipo anthu onse amene manambala awo anaperekedwa data yawo inapanga synchronize, anthu amati sync inapita ndithu konse, ndipo aliyense akapezeka kuti woyenererayo akwanise kuti akalembetse. Ndikumalizitsa ndipo ndikutsimikiza kunena kuti m'malo mwa bungwe la NRB amalawi onse atsimikiziridwe kuti ifeyo tilemba wina aliyense. Ndi cholinga cha NRB kulemba munthu aliyense m'malawi muno kuti apatse chiphaso cha unzika komanso akwanise kutenga nawo mbali pa voti. Ndiye choncho ndikupempha anthu onse amene amatithandizira ife ya NRB kuti apitirize kutithandizira chonchija, kuti awauze anthu awo, anthu onse kuti kukubwera kalembera wa NRB monga tafotokozera makhonsolo a boma a phase yoyamba maboma amene aja acheya komanso anthu ena onse. Ineyo speech yanga malo mwa NRB yathera pamenepa. Ambuye adalitse tonse. Zikomo kwambiri bwana PS chifukwa cha statement yanu, and thank you so much Madam Chairperson for also your statement. We now move on to question time. Like I did indicate, tikupemphani kuti amene akufunsa funso abwere kutsogolo kuno. Umodo ndimene zinalili lero lino ku mzinda wa Lilongwe pamene AMEC komanso NRB amachitisa press conference yawo. Mukhale pompo pamene tikupasireniso ni mafunso amene atolankhani awafunsa mabungwe awiri amenewa.